Kondisi serupa juga terjadi di ruas Pantura Pati Juwana yang terendam banjir dengan ketinggian bervariasi antara 20 hingga 30 cm. Diduga air tersebut berasal dari kiriman Pegunungan Muria yang terus diguyur hujan sejak semalam. Tingginya debit air tidak mampu ditampung oleh Sungai Kalisimo sehingga melimpas ke jalan raya. Imbasnya arus lalu lintas di jalur tersebut tersendat. Berdasarkan pantauan di lapangan, air masih terus menggenangi jalur tersebut. Bahkan jika hujan tidak segera berhenti, diperkirakan ketinggian air akan terus bertambah. Meluapnya Sungai Simo juga mengakibatkan banjir di sejumlah desa. Berdasarkan pantauan di lapangan, setidaknya ada 15 desa yang terendam banjir yang tersebar di 5 kecamatan di Pati. Seperti halnya di Dukuh Cangkring, Desa Widoro Kandang, Kecamatan Pati Kota. Di dukuh tersebut, sedikitnya 150 rumah warga terendam banjir dengan ketinggian rata-rata 80 cm. Meski air masih mengenangi sejumlah desa, namun warga masih bertahan di rumahnya masing-masing.